Begitu canggih sekali. Beginilah cara memisahkan putih dan kuning telur dengan cepat. Dalam restoran cepat saji atau di perusahaan, semua hal harus dengan cepat dan rapi. Seperti halnya cara memisahkan putih dan kuning telur ini. Dengan menggunakan bantuan mesin, telur yang sudah dipisahkan dengan cangkangnya digulirkan dengan rapi. Tujuan telur-telur ini digulirkan untuk memisahkan putih dan kuning telurnya. Hal ini membuat proses memisahkannya sangat cepat dan rapi. Tujuannya untuk menghemat waktu. Nantinya putih dan kuning telur ini akan dijadikan bahan adonan. Dan adonan itu pun bisa dibuat bolu atau sejenisnya.